Please, ali niŋ ali baadiŋmaalu, Mr Ten Kobo. Please subscribe in this channel, I beg you. Naati bii. Well, hi guys, it's your boy Nati B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. People, log on to Bayaya Nati B, unu done know. YouTube, you know, and subscribe. Straight up top always and rate who rate you, you know. Biriŋ somandaa moolu be n call kaŋ. I be a kaŋ n ye ko haa, Yara, ali ɲiŋ ne ke, Kitaabu have finally talk, Kitaabu have, moolu be n call. All right, i be laariŋ lamoyi la, a keta faamoo ti rek. Bari faamoo koolaa rek, n be tenteŋ na dookuwo la koteŋ. Team Kitaabu, a too naata naa ɲaadii le? Taa, Team Kitaabu too ɲiŋ na ka ate maŋ mee baake. Because ŋa a miira a ye sanji from 2016 ka naa le mu. Alhamdulillahi, bankoo moolu fanaŋ bee ye a muta n fee, i ye kuwo kanu. Ŋa tiyaatarolu ke fanaŋ mennu ye a loŋ ko, masha Allah, n taamata n fintita ka taa dulaalu to fanaŋ, ka n na tiyaataroo aniŋ n na talini yitandi jee. Lannu i la taamoo duŋ, a ye i futandi tubaabuduu le baŋ? N nana maŋ taa tubaabuduu, bari Casamance, Guinée Bissau. Wolu maa baake. Kitaabu, kunuŋ ŋa i niŋ komedi le loŋ Gambia. Naata kotenke politiki waatoo siita, ŋa Kitaabu je politikoo kono. Politikoo koolaa fanaŋ Kitaabu mulunta drama kono kotenke. I ye miŋ different ne soto, aniŋ i ye miŋ challenges le soto ɲiŋ kuu fuloolu kunna? Nte maŋ a miira n nana 3 million views soto on YouTube. Bari kabiriŋ n bota jee ŋa Sareti Bayla ke, Sareti Bayla went 3 million views. A bota jee a taata 11 million impression, shares, comments and everything. Because doolu faŋo be a fo ko niŋ nte bota politikoo kono i te n jiibee la, n ko i ye ko nte, Ala ye n maakoyi, n kuwo siita baake. N duŋ buka faniyaa fo n be n na kuu wo kuu la. Kuu wo kuu niŋ n be a fo la, I go straight to the point. Bari n ka kuu wo kuu ke fanaŋ, n ka n na jusoo le ke jee. N ka passion soto a ye baake le. N duŋ niŋ Buuba, ite fanaŋ be masiŋo bala. I ye miŋ ɲininkaari le soto, i be Kitaabu ɲininkaa la miŋ na, ŋa naa tenteŋ. So with this recent team, ŋa a je le ko i la teamoo falinta le domandiŋ. Ŋa fenke wolu je nuŋ jee le, what is the name again? Sadio Mane la musoo, yes, wolu be nuŋ jee le. And you have others. Bari ŋa a je le recently, i niŋ wolu naata talaa. Muŋ ne, what is the problem? Muŋ ne keta? Yes, wo mu ɲininkaari kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee be a ɲininkaa kaŋ ne. Yeah. Bari n maŋ diyaamu a kuwo la. It's simple doroŋ. Duniyaa, niŋ ali be dookuwo la, comme ka meŋ fo doroŋ, yiriwaa niŋ a naata, i buka yiriwaa, moo buka a kuntu noo. I ka understand le. Kitaabu, kuma la sutiyaa kaŋ, Sadio Mane la musoo, a niŋ a la kafoo moolu, aniŋ ite fanaŋ na kafoo moolu, ali ye daa kuntoo le soto ɲoo la baŋ? Ɲininkaaroo le mu de, puru a ye koyi n ma. Ntolu hani moo te jee, moo te jee miŋ be sii la a be a fo la ko ŋa daa kuyaa le soto, or ŋa misunderstanding le soto, wo maŋ soto. Sadio Mane ye YouTube channel o soto miŋ ye a loŋ ko a ɲanta dookuwo la. A je ko aniŋ kafoo kono, aniŋ mennu si a dookuu noo, aniŋ i taata. Daameŋ be moolu jaahali kaŋ baake, aniŋ daameŋ be ɲiŋ doŋolu fanaŋ jaahali kaŋ baake. I ko ɲininkarilaalu le miŋ fo, i ko ite ye i bondi i la WhatsApp groupoo le to. Ali la drama group chatoo to, i ye i bondi wo le to. Bari miŋ ne faŋ mu daliiloo ti, kabiriŋ i be i bondi la, i maŋ sara itolu la, ka a fo i ko, m be atolu bondi kaŋ ɲiŋ group chatoo to? Bari kabiriŋ itolu be taa kaŋ i maŋ inform ko. Information kuu te wo to ko. Saayiŋ information minister kuu te wo to ko. You are going, you don't inform. If I'm also removing you, I won't inform you. Wo kuu kiliŋo le mu. Fo wonde. Sadio Mane la musoo, nte fanaŋ be lafiriŋ na ɲiŋ dulaa le koyindi nte ma baake de, aniŋ jiibeelilaalu de. Fo ɲiŋ kuu sotoriŋo le mu baŋ? Sadio Mane la musoo, i si finti naŋ baŋ, i ye naa i faŋ seneyandi naŋ? Assalamu alaikum Gambia, assalamu alaikum Gambia. N maŋ lafi ka ɲiŋ kuwo diyaamu, niŋ Kitaabu teema kuwo and other things. Ka a fo i maŋ taa diyaamu la ɲiŋ fannaa la karoo la de, wo maŋ ke kumoo ti de. Nte la jaŋ kumasiŋ kiliŋo, m buka lafi wo la, m buka paree moo ye moo tuumi. I faŋ ye finti naŋ baŋ, i ye diyaamu baŋ, i ye i faŋ seneyandi moolu ma baŋ? But let me tell you something. A ye feŋ ne fo Kerr Fatou which is not true. Miŋ ye a loŋ ko hani tooɲaa kiliŋ a te a kono. I ko a ye kumalu fo Kerr Fatou, hani tooɲaa kiliŋ te jee. Ok, hold on foloo de. Buuba, ŋa tenteŋ i la ɲininkaaroo la baŋ? Ŋa kuwolu murundi naŋ kooma kotenke baŋ? Moolu ye jamfa haŋ baake baŋ? So, a ye moolu le bondi ite faŋo la own kafoo kono. A ye a samba a la kafoo kono. But how did you see that? Yeah, a tuta wo moolu le fanaŋ bulu mennu taata. So it's simple. I think it's normal. Yeah, because maybe a si ke noo ntolu la kafoo to, maybe i maŋ meŋ soto jee, a si ke noo i be wo le soto la ate yaa. So, but rumoo miŋ be taa kaŋ. Bari daameŋ be nte jaahali kaŋ, aniŋ daameŋ be fulaariŋ nte la side teŋ. Sadio Mane la musoo, kabiriŋ a be bo ko i la kafoo kono, a munta ite be pareeriŋ ka miŋ fo, a ye moo doolu bondi i la kafoo kono le, a ye a samba, a niŋ wolu taata ɲoo la. Sadio Mane ye YouTube channel o soto miŋ ye a loŋ ko a ɲanta dookuwo la. A je ko aniŋ kafoo kono, aniŋ mennu si a dookuu noo, aniŋ i taata. Nte ye n koo i la moo jumaalu le la? A munta ite fanaŋ be pareeriŋ ka miŋ fo, i maŋ i koo a la moolu la. Silaŋ duŋ jee koyi moolu ma de. Tenteŋ. Tooɲaa a beteyaata baake le i ye a fo, miŋ keta i ye wo fo. Nte maŋ hani moo koo ka a naati naŋ. Ite be jawuyaa fo kaŋ fannaa doo la, bari Kitaabu fintita naŋ, a ko a niŋ ite maŋ issue soto. Tooɲaa le wo ti baŋ? Ɲiŋ kaŋ nte niŋ a maŋ issue soto. N maŋ niŋ a maŋ issue soto. N be ɲininkaaroo murundi la i kaŋ kotenke. Kitaabu Faati, fo i nene niŋ a dunta ɲoo la le baŋ, hani tili kiliŋ, kabiriŋ ali be dookuwo la baŋ? Daa, n niŋ Kitaabu maŋ kuma saba ɲoo daa. N nene niŋ a maŋ duŋ ɲoo la hani feŋ na, n niŋ a maŋ duŋ ɲoo la hani feŋ na. Ŋa a je le a ye m bayi a la groupoo to. Bari a ye m bayi miŋ na, wo banta safa. Daameŋ be nte jaahali kaŋ, a munta kabiriŋ Sadio Mané la musoo, kabiriŋ a bita a kaŋ, a ye moo doolu bondi i la kafoo kono, i be pareeriŋ ka wo le fo. Sadio Mané musoo faŋo naata nte nooma le, a ko n ɲe, Kitaabu, ŋa YouTube channel o soto, moolu ko a lafita n niŋ a ye dookuwo ke a la channel o dii n na. N ko that's very, very good. Wallahi billahi, ɲinnu mu nte la seedoolu le ti. Jamaalu be a fo kaŋ i ye yiriwaa doo le je, wo le ye a tinna i ye a la groupoo bula, i taata. Bari ite ko a ye i bayi le. Ɲiŋ dulaa nte fo wo jee fanaŋ ye seneyaa nte ma baake. Ate ka yiriwaa miŋ fo, muŋ yiriwaa le wo ti? Nte maŋ wo le understand. Muŋ yiriwaa le wo ti? Hadamadiŋo ye tooɲaa fo, niŋ a ye tooɲaa fo, nte te a faa la, nte te feŋ ke la. I be tooɲaa le fo la, i niŋ Ala ye diyaa. Haa, ali la ɲiŋ kuwo de, a dunoo siyaata nte faŋ kuŋo ti le. Bari n be lafiriŋ ne i ye a fo n ɲe de. Fannaa miŋ ye a loŋ ko Kitaabu ye ite tuumi, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, aniŋ fanaŋ a ye i tuumi kumakaŋolu miŋ na, miŋ maŋ ke kesoo ti. Bari a ye miŋ fo, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a la kuwo kono, na ŋa a fo ali ye, pour ali ye a understand. Nte biriŋ luŋo miŋ na n ko Kitaabu ye ko n lafita dookuwo ke la n faŋo ye le. N ko a ye moo le ye a la YouTube channel o dii n na, n lafita le comme n niŋ a ye dookuwo ke. N ko a ye n be dookuwo ke la YouTube channel. A faŋo ko n ɲe haa. Biriŋ a faŋo ko n ɲe haa, ok, problème te jee. I si dookuwo ke YouTube channel, n ko a ye haa. Na ŋa a fo ali ye, biriŋ n ko Kitaabu ye ko, what do you think? Comme n be muŋ ne ke la and other things. Nte, everybody know me with comedy. Bari a la Kitaabu ye muŋ ne fo nte ye? A ko n ɲe haa, i ye tabiroolu ke, i ye wolu taa, i ye wolu post jee. I ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, a munta ite ye wo konti le, i ye a muta, wo le i la number one red flag ti, Kitaabu ye advice o miŋ dii i la, ko a maŋ beteyaa fereŋ, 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 fereŋ. That's number one red flag. Biriŋ a bota jee ŋa cool down. N naata naŋ, ŋa n na doo. Sadio Mané la musoo, n lafita le i ye i koyi nte ma rek, kumakaŋo ye seneyaa, ŋa a loŋ ne Kitaabu boyita fannaa miŋ na, aniŋ ite fanaŋ boyita fannaa miŋ na. Bari ite be lafiriŋ ka nte ɲaa kono jiibee, i ye a fo i nene maŋ hani moo bondi Kitaabu la groupoo kono baŋ? Tooɲaa fo n ɲe rek, ŋa tenteŋ. Moo fula cot, ŋa wolu le kumandi. Wo lem Fat Jatta ti, Fat Jatta is my friend. N niŋ Fat Jatta ka taa ɲoo la, because anything niŋ n be a ke kaŋ about my team, about my fans club and everything, n ka ate call le ŋa a fo a ye, n ko a ye Fat Jatta. A ko naam, n ko a ye ko n lafita ŋa movie le soto. N ko a ye ŋa miŋ soto in mind. N ko a ye n lafita a ke la le ka a play n na channel to. A ko ɲaa, nte wo kay, because we are friends. Ite niŋ moo miŋ mu teeroo ti, ite si kuu soto, wo ye back up. Woto fo niŋ a keta wo mu teeri jawoo le ti, wala a be i fee le bari a maŋ lafi i la. Ŋa muŋ ne ke Loli ever since. Loli buka naa naŋ filming na. Hani Loli naata fo a buka role soto. Hani a ye a soto fo a buka play. Aniŋ Loli, they have a personal issue, which I don't even want to talk about. It's none of my business. Ŋa Loli kumandi, n ko Loli ye ko Loli, n ko a ye please. N ko a ye ko i si naa noo le baŋ? N lafita character le dii i la n na movie kono. N ko a ye i ye m baa le, ali ye naa naŋ. Ali ye m maakoyi ŋa dookuu, nte wo le fo wolu ye. I ko ali ye ɲininkaa channel o keɲaa la, n ko i ye nte le taa. N ko i ye bari moo le ye camera niŋ everything bee provide. N ko a ye ko YouTube channel ɲiŋ be a bulu le, bari a maŋ tara a use kaŋ. Saayiŋ a ko i bata a ye a dii n na. Bari wo feŋo la dinnaroo, nte le faŋo ye a approach ŋa a fo a ye. A ko n ɲe, ok, a ko n ɲe haa, problème te jee. Wo ko n ɲe haa, n ko nte faŋo buka taa theatre, nte faŋo lafita m foɲo la. Fo Loli ye dookuwo ɲiniŋ Western Union o to. A ka taa dookuwo faŋo start wo to. Biriŋ ŋa a fo a ye doroŋ, a naata Western Union o ɲiŋ baayi. A ko n ɲe haa, because m maŋ tara taa kaŋ theatre.